Сылгы дьиэттэн саха киһитигэр төрүкү дьарыкпыт гынан туох туох ыарахан үлэ. Билиҥҥи ыччат чугаһаабат диэххэ сөп. Билиҥҥи оҕолор билбэттэр ат ат хайдаҕын, аты көрөллөр эрэ. Сылгы сылдьан кыһыннары-айыннары куйааска, тымныыга, буһуга-хатыыга сылдьаҕыт. Сайын сылгы сэлиигин, кымыстыыгыныыгын, кыһыннары аһатаҕын, сыарҕалыыгын, көлүйэҕин. Оо буолла сылгы үлэтэ диэн. Сылгыга дьиҥинэн сыстар буоллахха эрдэттэн туһамнаҕа соҕус сылгылары миинньэн, аттары миинньэн үөрэниэххэ наада. Бу оһоҕоспут айаас, көрөргө курдук. Билигин бу оппутун хабырыахпыт. Сылгы Ордук күҥҥэ иккитэ үстэ көлүөбүт, үөрэтэн. Оттон дьөһөгөй оҕото буолла. Биһи бэйэбит төрүт олохпут дьөһөгөй оҕотунан салҕанар. Дьөһөгөй оҕотунан санаабыт буоларбыт. Олох диэн это олох диэн алдьархай киэҥ өйдөбүллээх ханнык баар киһиэхэ бу үрүҥ дойдуга төрөөбүт киһи син биир туох олорор олох олорор ол буола хаамыы дьол диэн олох олорор дьол диэн олох оттон олох оттон ханнык баар киһи бэйэтэ оҥорор киһи бэйэтэ оҥорор олоҕу эн бэйэ кыра эрдэххиттэн орто ааскыттан аҕам ааскытта кырдьаҕас ааска диэри туохха олоххо олороҕут биир олоххо олороҕут онтугун эрдэттэн үчүгэйдик оҥоһуннаххына кырдьар сааскар эмиэ оннук үчүгэйдик олороҕут олох диэн понятие бу этэргэ дылы киэҥ баҕайы өйдөбүллээх уонна киһи бэйэтэ олоҕун бэйэтэ оҥостор олоҕун дьолун дьиэтин соргутун киһи бэйэтэ оҥостор мин анаабар оннук олох.